I want to ask you that many PlayStation gamers have been expecting Final Fantasy Versus 13, well now 15, for more than 6 years now. What can you tell them? Will this time you will make it for these platforms? And we know that PlayStation fans are hardcore fans. What can you tell them about the Xbox One announcement to put their hearts at ease? Xbox に初めてファイナルファンタジーを持っていくということ、本当にシリーズの中で初めてなんですが、プレイステーションファンというのはハードコアなファンなので、そのファンたちにはどういうふうなコメントをお伝えしますか？確かに同時に発表したのは初めてなんでございますが、私どもとしてはその13からもう、正確に言うと、11からやってますので、ちょっとそこはご理解いただきたいな、つまり今回が初めてではないということですね。ただ確かに同時にアナウンスしたのは初めてでございますので、そういう意味で言うとちょっとインパクトはあったとは思いますが、はい、初めてではないということですね。So it is the first time that we did the simultaneous announcement for a title, a Final Fantasy title. But you might remember that the Final Fantasy 11 and also Final Fantasy 13 were available on Xbox. So I just hope that people would understand. Okay, well, thank you. If we can just take a question from the other side of the room here. Don't forget, everybody, you can line up over there too. そっちはい、どうぞ。One, two. Hey, I was just wondering, how are you going to ensure that Tetsuya Nomura sticks to schedule from this point on? 今の時点では野村さんがスケジュールにちゃんと沿って動いてくれているのはどうやって確信してくれますか？それは作品のスケジュールということですかね。はい。はい。もちろん野村が確かに中心にはいますが、それを支えるですね、優秀なスタッフがいるんですよ。この優秀なスタッフの人たちと一緒に作っていこうと思っています。はい。So of course Nomura is one of the main person in the development, but there are many wonderful supporting staff who are keeping track of the schedule. ちょっと待ってって感じ。So please wait for a little more. Based on the gameplay videos and even the poster for Final Fantasy 15, it seems like a very male-driven game. And I was wondering if there are any female playable characters, and if not, do you feel like the game may alienate your very large female fan base? 15のトレーラーを見ていると、男性中心のゲーム、男性のそのキャラクターの多いゲームだと思います。女性のプレイヤブルキャラクターはいますか？それからもしいないとしたら、その大変多くファイナルファンタジーの中にいるファイナルファンタジーファンの中にいる女性たちになるほど。野村には伝えておきますが、今ちょっとタイトルの中身に関してはちょっとまたディレクターの方がまた徐々に言っていきますので、ちょっとそこは私の方からちょっと控えさせていただきます。ただメッセージとしては野村の方に伝えておきます。I really like your message, so I will share that with a development team. But again, the contents of the games are not discussed by me today. So developers will tell you more at the later timing. ちなみにどの女性のキャラクターがお好きなんですかね。But one question from me to you, which female character do you like? Which female character from From the franchise, Final Fantasy franchise. Just any? どうぞ。Yes, any. I gotta go with Lulu, Final Fantasy X. Thank you. Thank you so much. Hello. Is there any plans or have you considered to do a Final Fantasy game for PlayStation Vita, as you done in the past with the PSP, like Final Fantasy Type 0? I'm sorry. Can you say it again? Sorry. If you have it considered, or is there any plan to do a Final Fantasy game for PlayStation Vita? もう今はもう10、2で精一杯でございますので、まずそこをちゃんと打ってからだと思ってます。So we are finalizing the 10 and 10.2 HD remaster. Yeah. So then that's the focus right now for us. Thank you.
Hi, I'm Stephen Totillo from Kotaku. I had 2 questions for you. The first one is, were there any Final Fantasy games from the past that have inspired this new Final Fantasy 15? And the second question is, you'd mentioned some support for Nintendo platforms in the past with the Kingdom Hearts series, and I was wondering if if Square has any plans for Kingdom Hearts or Final Fantasy on the Wii U. 一つ目の質問は、過去のファイナルファンタジーのタイトルで15を作るときに特に影響を受けられた作品というのはありますか。で、2個目というのは任天堂のにはいはいキングダムハーツが出たということですが、はいはい 2は対応されますか。キングダムハーツですね。はい。まず過去の FF に影響を受けたっていう質問ですちょっとプロデューサーの私が答える内容とちょっと違うので、またぜひクリエイターの方のインタビューの機会があったらそこでお聞きになるといいかなと思います。で、2つ目の質問でございますが、先ほどちょっと触れましたように、今のそのツールですね、ダイレクト X11 ということで、正直このツールで動かないのはちょっと現実的には難しいとは思っております。Okay, so to answer the first question, you can probably ask directly to the creator of the title. I'm not in the position to comment on that. But to answer the second question, as I mentioned in the presentation, we are using the tool called DirectX 11. So we just have to make sure that the game can be played. Can be appropriate with the hardware. Should be appropriate for that tool. You can just get the question from the side here. Thanks. Over here. Hello. So Hi. you seem to be trying to make Final Fantasy more accessible to new players with every iteration that you have. Do you know of any specific approaches to pay tribute to long-term fans of the series? 今回の発表を見ていますと、もっと幅広いファンにファイナルファンタジーを触ってもらおうというお気持ちがあると思われるんですね。はいはいはい。はい、そうですね。はい。でフランチャイズのそのなんていうか将来的な見方っていうのは。はいはい。おっしゃる通り隅にですとファンの方を我々も作品を自信持って世界にお届けしたいので、そういう意味で言いますと皆さんのユーザーがいろんなハードをお持ちになっているのは事実なので、我々側もフレキシブルに対応していかなきゃいけないなというのは思って今回のような形を取りました。With confidence, we are providing this Final Fantasy franchise, and we do understand that it's true. Many fans own different type of hardwares, so we understand that we have to be flexible to attract more fans. Thank you. おはよう、お元気ですか? Can we expect a system and a gameplay from Final Fantasy 15 similar to Dirge of Cerberus? I'm sorry, what's the last word? Dirge of Cerberus. Oh, Cerberus. セルベロス、ケルベロス。ケルベロス。はい。ケルベロスに似てるんでしょうか、15というのは。いや、あれはFF7 のコンピレーションですので、ちょっと全然違いますね。今回は違います。はい。So Cerberus was part of the compilation of Final Fantasy 7. So Final Fantasy 15 is different from it. Thank you. Hi, you mentioned DirectX 11, and obviously something the Western side of the company has been doing really consistently is releasing PC versions of everything. That doesn't happen with the Japanese side. So with these games finally now running on that kind of architecture, is there any intention to potentially look at bringing those to the PC? アメリカやヨーロッパの会社というのは PC ゲームをたくさん作っていますが、日本のゲーム会社というのはあんまりそういう傾向にはない。でこれから PC を展開されていく予定というのがあります。今は特にお約束しているわけではないんですけど、先ほどご覧いただいたように、もう14はもう PC 版やってますので、うちの会社自体は PC への取り組みは今積極的にはなってます。So as you saw in the series of trailers, you saw the Final Fantasy 14 available for PC, and so although we are a Japanese company, we are always providing games for PC as well. Okay, thank you. Thank you. My question is, I was wondering, you'd mentioned porting
the games to Xbox One, does that mean that should owners of PS1 or PS4 and Xbox One expect the games on the same day? I'm sorry, the expect. Are the games that are being ported to Xbox One, are those going to release on Xbox One and PS4 simultaneously, or is there going to be a delay for the Xbox One version? 先ほどXbox にポートされるというふうにおっしゃったその言い方が、PS4 と Xbox One に同時発売が可能なのか、それともどちらかに、遅れが出るのか。なるほどなるほど。それはもうこれからちょっとまた順次発表させていただきますので、ちょっとお待ちいただければと思います。More information will be coming at the later time. So at this point, I don't have any comments on that. All right, thank you. I'm curious a bit, the Agnes Philosophy tech demo that we saw last year at E3, is this the technology that is powering 15, or is this another product? How does that factor in with the future of Final Fantasy? それは15の中なんでしょうか、それとも全く別のゲームなんでしょうか。去年のまず、アグニスフィロソフィーというのは、そういう意味で言うとまずちょっと話がこう前後したんですけど、ルミナスというエンジンですね、自社のエンジン、特に描画周りを中心としたエンジンの一つのそのテックデモですね。テックデモとして昨年こういう形で考えてますよというのをお見せしました。で、あれがゲームになるっていうことではなくて、こういう技術がございますと。で、そのエンジン、まだ今開発まだ途中ではございますが、そのエンジンはもちろん使っていきますと。今回の15ですね。はい。Okay, so we have an in-house engine called Luminous Engine. So last year we featured that Agnes Philosophy demo as a tech demo, and it's not a game, and it's just to show you that we have that technology. And in Final Fantasy 15, we do use the Luminous Engine technology. Thank you. Thank you. I think we'll make this the final question here, so. Will Kingdom Hearts have a Worlds from Pixar? Will Kingdom Hearts 3 have a Worlds from Pixar? ピクサーの世界入りますか？今ちょっとお答えできる状況ではございません。I cannot answer that question at this point.